Komiði sælir, góðir áhorfendur og verið velkomin með okkur í Voga þar sem að hefjast leikur Þróttar í Vogum gegn Álftanesi í úrslitum fjórðu deildar Karla í knattspyrnu og það bara þannig að sigurvegarinn í þessum leik fer í þriðju deildina fer upp deild en þannig að það mikið í húfi hér og við skulum bara renna yfir byrjunarliðin að þar hjá heimamönnum í Þrótti Vogum þá það Friðrik Valdimar Árnason sem markvörður en númer 4 Haukur Hinriksson númer 5 Tadei Venta númer 6 Sigur Jón Fannar Sigursson númer 7 Einar Helgi Helgason númer 8 Kristján Steinn Magnússon númer 14 Aran Nganpanya númer 15 Emil Daði Símonarsson númer 16 Ragnar Valberg Sigurjónsson 17 Bogi Rafn Einarsson og númer 18 Páll Guðmundsson fyrirliði og þjálfari þeirra Voga manna þegar Þróttara í Vogum engin annar en Þorsteinn Gunnarsson fyrirverandi íþróttafréttamaður á stöðu 2 og markvörður í Eyjum og aðstoðarþjálfari hans Freyr Brynjarsson markfaldur Íslandsmeistari í handbolta með Haukum en þá það gestirnir frá Álftanesi og þar það Markus Vilhjálmsson sem stendur í markinu og jafnframt fyrirliði en aðrir leikmenn Magnús Ársælsson númer 2, númer 4 Hreiðar Ingi Ársælsson númer 7 Guðbjörn Alexander Sæmundsson númer 11 Andri Janusson númer 13 Pétur Örn Gíslason 14 Gunnar Oddgeir Birgisson númer 16 Jón Brynjar Jónsson númer 19 Tómas Karl Kjartansson númer 23 Arnar Hólm Einarsson og 28 Stefán Ingi Björnsson en þjálfari Álftanes Sigurður Brynjólfsson og Sigurður Heiðar Baldursson síðan aðstoðarþjálfari og mikið rosalega langað mig til að lesa nafnið á lækninum en ég held að ég láti það eiga sig en leikurinn hafinn og það eru heimamenn þróttarar sem byrja leikinn í appi sínu gulum treyjum og svörtum buxum Álftnesingar aftur á móti í albláum búningum og þetta byrja bara með látum Ragnar Valberg Sigurjónsson með sendingu þarna inn á teginn en gestinni koma þessu frá og sæti í þriðju deild sem sé í húfi hér þannig að það til mikils að vinna og Álftnesingar ná boltanum hér en missa hann síðan aftur og Emil Daði Símonarsson með sendinguna til baka og fyrirliðin Páll Guðmundsson til baka á Hauk Hinriksson Haukur í miðverðinum ásann síns mér Einar Helga Helgasinni og það einmitt Einar sem að reyni hér langa sendingu fram völlin en Álftnesingar komast í þetta fyrir Jón Brynjar Jónsson broti á honum og það síðan Jón Fannar Sigursson sem gerir það aukaspyrna sem Álftnesingar eru búnir að taka þessi hér framvöllin það Guðbjörn Alexander Sæmundsson sem fremstur hjá þeim en hér vinna heimamenn boltan og það Ragnar Valberg Sigurjónsson með sendinguna fyrir markið og þeir bjargaði þessu frá Stefán Ingi Björnsson á síðustu stundu potar þarna tánni í boltan og aftur fyrir fyrsta hornið í leiknum Nú.
Liðin standa jöfn að vígi eftir fyrir leikinn á Álftanesi. Þau gerðu jafntefli 1-1 í þeim leik þannig að ja, reyndar standa þá þróttarar vel að vígi hvað það snertir að þeir eru búin að skora marka útivelli og ef þessi leikur endar markalausa þá komast þeir upp á því marki en má eiginlega segja að staðan sé jöfn 0-0 þegar þessi leikur hefst eða ja, 1-1 samanlagt og þá koma Álftnesingar og það Jón Brynja Jónsson leikur boltan til baka en þá kemur Tadej Venta og negli boltanum fram Já Það var ekkert verið að pota honum þarna en Álftnesingar leggja af stað Pétur Örn Gíslason í hægri bakkarinnum, já, tekur innkastið og Gunnar Oddgeir Birgisson býður sig þetta bara innkast sem heimamenn eiga og eru fljótir að koma boltanum fram á Kristján Stein Magnússon hann missi boltan út af fín stemming hérna í Vogum og Það alveg stanslaus söngur og klapp í stúkunni og þetta lítur að vera með glæsilegri stúkum sem eru notaðar í fjórðu deildinni. Ágætis völlur hérna en þeir Álftnesingar koma boltanum frá en þá það Haukur Hinriksson og reynir langa sendingu fram reyndi að finna þarna Ragnar Valberg Sigurjónsson sem sprækur á hægri kantinum en það var Stefán Ingi Björnsson sem skallaði boltan út af og það innkast sem heimamenn eiga Þróttarar og í gær sáum við Þróttara Það að segja Þróttur Reykjavík komast upp í úrvalsdeild kvenna og með sigri og hér liggur einn heimamanna eftir, hver það? Það Jón Brynja Jónsson sýnist mér sem, nei segi ég, einn gestana, Jón Brynja Jónsson sýnist mér, liggja þarna eftir Nei, Gunnar Oddgeir Birgisson það, fékk lendið þarna í klafsi Talsverður strekkingur hér, skil ekkert í því held að væri alltaf logn hérna eins og annars staðar á Suðurnesjum og það býsna mikill belgingur og vindurinn að sunnastæður eftir endilöngu vellinum og það gestinni sem spila gegn myndunum og ég flott sendingu upp í hotnið Jón Brynjar Jónsson með sendinguna fyrir þetta flott send en rétt yfir Guðbjörn Alexander Sæmundsson og síðan skot en beint á Friðrik Valdimar Árnason markvörð Já, fín sókn hjá Álftnesingum og þarna munaði litlega að Guðbjörn kæmist í boltan inn á markteknum reynlega bara og það var flott sending fyrir markið og þarna fengum við besta færi leiksins til þessa en það já, eru rétt 10 mínútur liðnar af leiknum og Markus Viljánsson negli boltanum fram en vel tekinn yfir hjá Tadej Venta og reyndar Sigurjón Fannar var það Sigurjónsson sem tók hann svona vel niður en sendingin ekki eins góð og svolítið erfitt fyrir þá þróttara að reyna þessar löngu sendingar undan vindinum það gríðarlega erfitt að ná í svona meðvindi að gefa langar nákvæmna sendingar því að boltinn hann vindurinn hjálpa til að íti boltanum þannig að hann fer býsna hratt þegar hann lendir
og nánast útilokað fyrir sóknarmenn að ná svona sendingum. Boltinn bara eykur hraðan finnst manni alltaf. En þá það Guðbjörn Alexander leggur boltann til baka og síðan Gunnar Oddgeir þarna á miðjunni en þeir missa boltann og þá það Stefán Ingi Björnsson, já, kemur boltanum frá fyrir Álftnesinga. Þetta vel gert hjá þeim. En sendi ekki síðan ekki nógu nákvæm. Og Andri Janusson kemst hér inn í sendingu hjá Þrótturum. Og þá Gunnar Oddgeir. Álftnesingar reyna að byggja upp í róleitum, Hreiðar Ingi. Hreiðar með sendinguna fram en finnur engan saman þar. Í staðinn það Tadej Venta og boltinn út á kantinn á Ragnar Valberg, hann til baka á Sigurjón. Sigurjón síðan ætlaði Ragnari að hlaupa þarna upp kantinn en einhver miskilningur. Og þá það Einar Helgi, nægilega gert hjá honum, leggur boltan til baka á Ragnar Valberg, segi á Jón Brynjar. Brynjar snýr og þróttarar eiga þetta örugglega Tadej Venta og aftur einhver miskilningur þarna vildi Tadej fá hlaupi á Ragnari uppkantinn en ekkert varð úr því Ragnar búin að vera sprækur á upphafsmínútunum kantinum og þetta laglega gert Pétur Gíslason tók boltan þarna yfir andstæðing en misti hann síðan frá sér og Friðrik Valdimar markvörður kemur boltanum fram á Ragnar og hann skallar áfram þar það Emil Daði Simónsson sem eltir en boltinn aftur fyrir á heyrum að Álftnesingar eru með sinn stuðningsmannahóp hér sem lætur vel í sér heyra við erum bara með heilt trommu sett sýnist mér það fín stemming í stúkunni og þetta alveg til fyrirmyndar ýmislið í herri efri deildum en þetta sem að mættu taka þetta sér til fyrirmyndar og hér eiga þróttarar innkast Já, ná að koma boltanum fram hér það Tadej Venta með langa sendingu og það eins og ég sagði rosalega erfitt fyrir sóknarmenn að eiga við þessar löngu sendingar í svona miklu meðindi að boltinn bara spýtist frá það þýðir ekki að elta þetta miklu auðveldara í rauninni að reyna þetta á móti vindi það aðal áhyggjuefni bara að sendingarnar að menn drífi á móti vindinum eins og til dæmis núna en aftur á móti að þá ef það takast að þá dettur boltinn bara dauður eftir að hann lendir en hér fá Álftnesingar innkast það Stefán Ingi kastar hér inn og já, fær annað heyr, þokast nær vítateignum Stefán með innkastið upp á Guðbjörn Alexander sem í baráttunni og nær boltanum en þessi sending hættulaus inn á teginn. Þá það heimamenn sem leggjast að í sóknina Sigurjón Fannar til baka á Hauk Hendriksson og Haukur
Bogarab Einarsson. Og ég með misefnaða sendingu og þá koma gestirnir Jón Brynja Jónsson. Reyna að stinga boltan mér fyrir og hálgerðum miskilningur hjá þeim þarna og boltin best inn í teginn en þar það Andri Janusson sem nær ekki að taka hann niður, missir hann aftur fyrir. Slæm fyrsta snerting þarna hjá Andra. Þannig að hans komin í ágæta stöðu. Valdimar með markspinnuna. Ragnar í baráttunni og það Stefán Ingi sem hefur betur nær boltanum og laglega gert hjá hann, reyna að koma honum út á kantinn. Muna litlu að tækist og Ragnar síðan aftur í baráttunni og þetta Inga sem þróttur á. Já. Valberg heldur ósáttur hann við tæklinguna frá Gunnari Oddgeri en ekkert dæmt á þetta. Og þá Sigur Jón Fannar með innkastið. Og það Tadej Venta sem nær boltanum þarna og já, var nú ekki langt frá því að fá fiska hornið. Þetta bara mannspyrna. Vindurinn tekur í boltan en þróttarar þær fá innkastið. Jón Brynja sem fyrir í baráttu á kantinum og þá Sigur Jón með innkastið og þar kemur Arnar Hólm Einarsson á raskinunum og kemur boltan út af. Þurft hérna í bóðum og fokkalegasta veður svona fyrir utan strekkingsvindin en hérna kemur innkastið inn á teginn og þetta aukaspyrna. Já, ég held að þýði ekkert að mótmæla þessu. Ekki Jón Brynjar, jú, það Jón Brynjar sem braut hérna sér stór og stæðilegu strákurinn og Markús Vilhjónsson spinna og þessi fer beint út af. Og þessi fer líka út af. Þarna kastaði Sigur Jón boltanum inn og þetta bara sendingar undanvindinum eru erfiðar sama hvort það innkast eða hvort boltanum sparkað. Erfitt að elta þetta. Boltinn hann bæti bara í hraðan. Þessi mannspinna heldur sig inn á vellinum og Ársæll Ingi skalla boltan áfram. Og enn reyna að koma boltanum upp kantinn á Jón Brynja Jónsson en það tókst ekki. Og þetta aukaspyrna. Þarna braut Hreiðar Ingi á Páli Guðmundssyni fyrirliða Þróttara. Páll leikur inn á miðjunni hjá þeim. Þá Ragnar Nei, Sigur Jón fann að segja Sigur Jón í á kantinum en nær ekki að taka boltan með sér og hinum einn það Guðbjörn Alexander fellu við þegar hann ætlar að koma boltanum út á Jón Brynjar. Duglugur Andri Janusson Glókollurinn í fremstu vílinu hjá Altnesingum Vestó lætur finna fyrir sér. Hér
Ragnar. Já, kemur boltanum á Tadei, venda og það brot hjá honum. Það Hreiðar Ingi sem brýtur aftur. Fer nett í þetta, þetta ekkert gróf brot hjá honum en svona stöðvar andstæðingin ekki alltaf með lögulegum hætti. Og er löng sending enn hjá heimamönnum. Og Hreiðar tekur boltan niður, kemur honum út á kantinn á Stefán Inga. Stefán, nei, sendingin gengur ekki upp hjá honum og það Páll Guðmundsson. En hann missir boltan og... Já, þróttarar náðu þessu og leika aftur á Friðrik Markvörð. Og hann með sendinguna fram á Tadei. Og hann með misefnaða sendingu og Tómas Karl Kjartansson náði boltan hana. Kemur honum út á kantinn. Þetta laglega gert, Magnús Ársælsson með sendinguna fyrir og alveg yfir á fjærstöngin og aftur fyrir. Ja. Leit ágætlega út en sendingin aðeins of há og löng fyrir markið. En þeir eru svo, svolítið hættulegri, finnst mér Álftnesingar í sínum sóknaraðgerðum þegar þeir komast upp kantana. Að fara einu sinni vel upp vinstri kantinn og einu sinni hægri kantinn og skapa sér þokkaleg færi úr því. Hér Andri í baráttunni en það eru þróttarar sem hafa betur koma boltan fram en Álftnesingar taka hann síðan niður. Og það Stefán Ingi á fullri ferð með fína sendingu upp kantinn en aðeins of löng fyrir Jón Brynjar. Stefán Ingi sprækur þarna í vinstri bakverðinum tekur virkan þátt í sóknarleiknum. Og þá það Ragnar en fín vörn hjá Stefán Inga. Og Sigur Jón Fannar til að taka innkastið. Og já, fær boltan aftur. Og þá Páll Guðmundsson og fær boltan aftur, reynir að stinga honum inn á teginn, það gengur ekki. Og Álftnesingar þeir snúa vörn í sókn. Og þessi sending. Arfarslögg. Langt frá Janusi, nei Andra Janusinni segi og Jón Brynjar veit það alveg að þetta er ekki góð sending hjá honum en þá koma þróttarar og Ragnar, hvert ætlar hann? Reyni að finna skotfærið og leggja niður á vinstri, það tókst ekki en aftur á móti kemur síðan var að Bogi Rafn Einarsson síns mér sem að lét vaða en skoti vel yfir og framhjá en ágætt sókn hjá þrótturum var eins og þið gleymdu sér aðeins nei þetta var Aran Ngan Panaya sem að skoraði nei sem átti þetta skot spilar þarna í vinstri bakverðinum hjá þrótturum og er það Álftnesingar sem taka bolta niður En þróttar að vinna hann og Álftnesingar taka hann aftur. Já, já, og Gunnar Oddgeir Birgisson reynir að finna samverja, gerir það. Það Andri, Andri með sendinguna inn á teginn, en fín vörn og þessi aftur fyrir. Það var Haukur Hinriksson sem skuttlaði sér þetta, reynlega til að skalla boltan aftur fyrir. Og komum við fyrir að sendingin kemist inn á teginn þar sem... sem Guðbjörn Alexander Sæmundsson lúrði tilbúin að smetla honum á markið. Og þá það hotnið. Og frýr skallinn ánast frá Tómasi Karli Kjartanssyni en framhjá. Já, það var svolítið hissa að sjá Tómas fá svona frýjan skalla. Lið þróttar enn og hávaxi og þeir eru svona Það sá það þegar fylkingarnar tvær stóðu saman inn á teiknum að
Þróttararnir eru almennt nokkuð hærri heldur en Álftnesingar og hér nær Hreiðar Ingi að skalla boltan frá fyrir Álftanes en þá er það Páll Guðmunds til baka á Hauk Hinriks Haukur, já já, fín sending hjá honum fram völlin Þóra Ragnar á kantinum og þessi sending aftur fyrir vindurinn hjálpaði nú ekki til þarna en sendingi slök líka og boltinn vel aftur fyrir og hér situr einn þróttar á vellinum hefur orðið fyrir einhverjum meðslum það þarf eitthvað aðeins að huga á honum síns mér Og loksins kemur einhver til þess að huga á honum Það svona jafnræði með liðunum fyrsta hálftíman en finnst manni svona spilið aðeins hættur hjá Álftnesingum hafa já, átt einar þrjár góðar rispur upp kantana tvær upp hægri kantinn og einu upp vinstri kantinn sem hafa skapað hættu og hér bara skipting hjá heimamönnum Andrew Whistler að koma inn á Hér það sem fer út af það Einar Helgi Helgason. Einar Helgason farin út af Andrew Whistler kemur inn á hans stað og fer á vinstri kattinn. Já, hefur tognað hana líklega. Lett ekkert í neinu klafsi síndis mér heldur bara hefur líklega tognað. Og... Álftnesingar hér í vandræðum ná ekki að koma boltanum frá og það Andrew Whistler og fellu, hann var feldur þarna en ekkert dæmt rétt utan vítateigs líklega og þetta var snirtilega gert hjá Magnúsi Ársælssyni þarna en skemmtilegu kloppi Já, með það var reyndar Jón Brynjar já, sem átti hennan kloppa og hér hann aftur á fenni Jón Brynjar með sendinguna inn á miðuna en það eru þróttara sem ná boltanum þar og þá Páll Guðmundsson skiptir hérna yfir til vinstri og þetta var hættulegt já spurning hvort þetta var skot eða sending sýndist fyrst Sigurjón Fannar ætla sýndist þetta að vera skot hjá honum en endaði sem bara stór hættuleg sending yfir á fjárstöngina og munaði nú ekki miklu að þeir kemast í þetta þar að skipta bolta boltastrákur átti sig ekki alveg þessu hann nú svona í styttra lagi þessi og þá loksins hægt að taka innkastið og Álftnesingar koma hér, það Hreiðar Ingi nær að snúa hann mikið í boltan hann á miðunni hjá þeim en Guðbjörn Alexander missi boltan frá sér og þróttar að reyna sem fyrir langa sendingu fram gengur ekki upp og Arnar Hólm Einarsson tekur hann bara niður í róleitum kemur honum á Gunnar Oddgeir og sem hann spilaði bara sín á milli Það
lítið að gerast þessa stundina. Haukur Hinriks. Og yfir á Bogara. Og ég er tilbaka á Hauk. Og reyna að toga Álftnesinga aðeins framar á völlin. Þá Páll Guðmunds. Ragnar. Páll aftur. Já, þetta var snirtilega gert ein koma hér Tadei og Páll fínt spil hjá þeim og reyna að finna Andrew þarna en það gengur ekki og reyndar það Aran Anga Panja sem náði ekki boltanum þarna og síðan Pétur Gíslason í baráttunni Álftnesingur en það Páll Guðmund sem hefur betur og kemur boltanum til baka á Haug Hinriks hann út á Sigur Jón og Ragnar fer missa boltan út af Já Það var að spurning hvort Álftnesingar ná að gera eitthvað rúmur hálftími liðin en markalaust hér og ja, staðan eftir fyrri leikinn 1-1 þannig að Þróttarar eiga út í markið sem skoruðu á Álftanesi í fyrir leiknum. Og ja, bæti bara aðeins í vindin ef eitthvað Fer frekar hratt lognið hérna í Vogum. Páll Guðmunds og með sendinguna inn á teginn en þeir ná skalla frá Álftnesingar og Hreiðar Ingi og hann reynir langa sendingu inn fyrir og þetta stórhættulegt en Friðrik Valdimar Markvörður hefur hefnina með sér nær hann að taka bolta með hefur, ja, meint sér eitthvað aðeins en þarna sáum við mitt hvað vindurinn getur hjálpað þegar sótt svona gegn vindinum að jú, það getur verið erfitt að bara hreinlega drífa með sendingar upp í vindin en aftur á móti að þá hjálpar hann til við að drepa boltan bara niður eins og hann gerði þarna og gerði þetta erfitt fyrir Friðrik Markvörð og hann lenti þarna í klafsi við Andra Jansson og það þarf að huga að báðum sýnis mér Börkuðu þarna aðeins saman en það sem leit út fyrir að vera bara einfaldur og léttur bolti fyrir Friðrik skilaði sér bara í því að verða stórhættulegur af því að hann þurfti að sækja hann svolítið fyrir út fyrir teig og boltinn hægði svona meira á sér heldur en hann hafði reiknað með Freyr Brynjar sem að skokkaði inn á með töskuna, hann aðstoða þjálfari. Aja, fjölhæfur drengurinn. En það eru Álftnesingar sem eiga innkast. Alexander þarna í baráttunni og það voru þróttarar sem eiga innkastið Jú, það Dr. Freyr sem töltir hér með töskuna og þetta alveg yfir á Jón Brynjar kemur boltanum ekki fyrir í fyrstu tilraun en þá bara að reyna aftur Þegar með boltan á hægri fótinn og kemur honum inn í teginn en þróttarar eru fjölmennir þar og þá verður það Stefán Ingi Björnsson, Stefán, hvert ætlar hann? Umkringdur hérna á þrótturum og fær innkastið. Fljótur að taka það og þetta var hendi, ekkert dæmt, ég sá það ekki. Og þetta þvílíkt mark, Magnús Ársælsson,
klínir boltanum upp í samskeytin. Frábært mark hjá Magnúsi. Mér fannst hann nú leggja hann fyrir sig með hendinni. Fékk hérna lága sendingu og Þróttarar kvart eitthvað. En Gunnar Jarl Jónsson dómari sá það ekki. Gæti nú verið að einhverri leikmenn hafi verið í veginum og þar auki sneri Magnús þannig að erfitt fyrir Gunnar Jarl að sjá þessa hendi. En frábær síðan snúningur hjá Magnúsi og hann skrúaði boltan upp í samskeytin fjær. Já. 35 mínútur liðnar og staðan orðin 1-0 fyrir Álftnesinga. Virkilega fallegt mark og já, Magnús hafði nú ekki látið mikið fyrir sér fara í leiknum fram að þessu, en þetta gerði hann svo sannarlega vel og hér er hann aftur á ferðinni, Magnús, og ja, nær ekki að stinga þá af og þá koma heimamenn Páll fyrir liði með sendinguna fram, fær boltan aftur og finnur þá Tadej Venta og Tadej yfir á Ragnar og Ragnar fyrir yfir á vinstri fóti, hann vill nú frekar hafa hann á hægri og lætur vaða en Markus Viljánsson markvörður og fyrir liði Álftnesinga grípur boltan örugglega. Þannig ættu nú Þróttarar og að láta vaða talsvert af löngu færi í þessum vindi, reyna að nýta sér meðvindin. Það er ekki gott að gera það í sendingum en það er fínt að gera það í langskotunum. Reyna það bara að láta vaða á markið af löngu færi og láta reyna svolítið á Markus í markinu. Þeir hafa ennþá eina 10 mínútur til þess í fyrri hálfleik. Álftnesingar hér í góðum málum, einu marki yfir og Gunnar Oddgeir leggur til baka á Arnar Hólm. Yfir á Tómas. Tómas Karl. Þeir eru þarna miðverðirnir. Tómas með svolítið hættulega sendingu fram á miðjuna en þeir komast upp með þetta. Það er samt Þróttarar sem vinna boltan og þá er það Tadej yfir á Sigur Jón. Sigur Jón reynir að finna þarna Kristján Stein, það gengur ekki og Álftnesingar þeir negla bara fram núna upp í vindinn og Sigur Jón leyfir boltanum bara að fara út af. Þá er það Bogi Rafn Einarsson og ég yfir á Hauk. Bogi síðan með langasendingu inn á teginn en Jón Brynjar Jónsson hann fylgir boltanum bara aftur til Markusar og þá Stefán Ingi með sendinguna framkantinn, gengur ekki og Páll Guðjóns leggur boltan yfir á Ragnar. Þetta getur orðið hættulegt. Ragnar reyna að komast upp að endamörkum og kemur með boltan aftur fyrir. Önnur sendingin frá honum á kantinu sem fer bara aftur fyrir markið. Genum lítið gagg þar boltinn. Og Markus með markspinnuna. Og já, nær ekki alveg fram miðju. Þetta er stífur vindur á móti. Og Álftnesingar negla boltanum upp í vindinn en Bogi Rafn tekur boltan þar, kemur honum á Aran, hann með misjafnaða sendingu og Magnús Ásals reynir að koma boltanum fram, gengur ekki. Já.
Gunnar Jarl ákvaðar hann að flauta þarna. Eitthvað brot á opnisinga. Og það Bogi Rafn Einarsson sem tekur aukaspyrna yfir á Hauk. Haukur með sendingunni átt að vítateknu en þeir skalla þetta frá Arnar Hólm sem gerir það og síðan kemur Markus út úr markinu og grípur boltan örglega. Já. Vel gert hjá honum. Þessi sending allt og löng og endar bara hjá Markusi Williams. Þetta auðvelt fyrir Álftnesinga að verjast þegar Þróttarar reyna þessar kýlingar fram völlin undan vindinum. Það getur nú breyst í seinni hálfleik þegar þeir sækja á móti vindinum og geta kannski nýtt sér hann til þess að drepa bolta niður í svona löngu sendingu. En Álftnesingar, já, leysa úr þessu, vel gert, koma boltanum fram en þar eru Haukur og síðan Magnús Ársens leggur boltan tilbaka á Pétur Örn og Pétur, hvert ætlar hann með hann? Pétur Örn Gíslason með langa sendingu fram en það svona er eins og löngun Álftnesinga til að spila sókn hafi nokkuð fjara út eftir markið sem þið skoruðu. En hér það þó Hreiðar Ingi og kemur boltanum fram og Andri Jansson í baráttunni. Hann nær boltanum hérna en vel gert hjá Boga Rafni Einarssyni. Hann með langa fótleiki og náði þarna að pota í boltan. Og þá kemur Sigurjón Fannar, veður upp kantinn, Sigurjón, já, og með sendinguna inn á teginn en Álftnesingar koma þessu frá og þá Tadei, stór og sterkur og fór, það hljóta að vera Þróttara sem fá aukaspyrnuna, já, Andri kom tilbaka til að hjálpa Örninu og hljóp þarna undir Tadei þegar hann skallaði boltan og Þróttarar eiga aukaspyrnu. En nú fáar mínútur eftir af fyrirháleik. Páll Guðjóns ætlar að taka þessa spyrnu. Ég myndi nú bara að láta vaða á markið í þessum vindi ef ég væri hann. Og félagi hans ætti bara að duglegir að hlaupa inn í frákastið. Sjá hvað Páll gerir. Já, lætur vaða í varnarveikinn. Og inn á boltanum Bogi Rafn og í baráttunni með löngu fótleikina sína og hvor dæmdur brotlegur. Það eru Þróttarar sem fá aðra aukaspyrnu. Bogi í hörku baráttu við Guðbjörn Alexander og það Páll sýnist mér aftur sem ætlar að taka aukaspyrnuna. Þetta bara eins og hotspyrna og aðeins hættulegri stað. Það spurning, jafnvel með að láta Bogarab taka þetta með vinstri fæti og skoða boltan inn að markinu undan vindinum. Já, gera það en þetta bara með jörðinni og í fyrsta varnamann. Bogi nær boltanum aftur og er í vandræðum og hvert ætlar hann? Einn á að hirða boltan á honum. En ekki lengi þó, Aran kemur þarna, komin yfir á hægri kantinn með sendinguna fyrir markið og Álftnesingar í vandræðum og Páll hittir ekki boltan almennilega og hann berst hérna alveg út á Sigurjón og Sigurjón yfir á Boga og Bogi með sendinguna inn á teginn og nei, þeir ná ekki að taka niður þar. En þungsókn núna hjá Þrótturum. Lang besta og mesta sóknin þeirra í leiknum og
það liggur verulega á Álftnesingum þessa stundina. En það eru Álftnesingar sem hafa yfir 1-0 Magnús Ársælsson með markið eftir réttum hálftíma leik. Boltan hér frá og þá Aran en hér já missan þetta en Haukur Haukur yfir á Aran á kantinum Hver að vera síðastur að áþrótturum að nýta sér meðbyrinn í fyrirháleik en það hefur sýnt sig að það kannski ekkert verra að spila á móti vindi í svona strekkingi Það allavega rosalega erfitt að reyna langar háasendingar undan vindi og Markus Viljónsson hér með markspyrna Það svo sem erfitt líka að drífa fram að miðju á mótivindinum en þá Arnar Ólm kemur boltanum fram en bogi þar miðverðinir hér senda bara sín á milli og það síðan Hreiðar Ingi sem kemur boltanum fram á Jón Brynjar og Jón Brynjar aftur Það liggur ekkert á Álftnesingum, hugsa sér fyrst og fremst það að halda hér hreinu fram að leikli og fara með einsmars forustu inn í klefa. Og Sigur Jón með innkastið. Tadei, þá Ragnar. Og þeir koma þessu frá. Hreiðar Ingi sem gerir það en þá Haukur hann skiptir yfir á Aran og Magnús Ársæls kemur og setur boltan út af Já, nú fer Gunnar Jarl Jónsson hvað hverju að flauta til loka fyrir hálfleiks Aran Og snýttilega gert hjá honum. Kemur boltan minn í teginn og þarna munaði nú litlu að Ragnar Valberg Sigurjónsson kæmi boltanum fyrir markið. En þeir fá hot þróttarar líklega síðasta tilraunin í fyrirháleik og Páll Guðmundsson fyrirliði tekur hotnið. Gunnar Jarl fer og skipti sér eitthvað að kýtingum hérna inn á teiknum menn pota þar og toga hver í annan Það Páll Guðns með hotnið Og þróttar að fá hér skalla en þetta er framhjá Einar Helgi var hann út af þetta var bogi komið þarna í eða Haukur Hinriks sem var komin þarna hátt í loftu en skallaði framhjá og nú lítur Gunnar Jarl að fara að flauta fyrir hálfleikinn af nema skemmti sér svo vel hérna hann ætli bara að láta það að halda áfram á hans að taka pásu og Álftnesingar reyna hér langa sendingu fram en á, ekkert hik á boga þarna setur boltan bara upp í stúku Og hér flautar Gunnar Jarl til loka fyrir hálfleiks og
og það eru gestinni frá Álftanesi sem hafa einsmars forustu 1-0 Magnús Ársælsson með stórglæsilegt mark eftir hálftíma leik klíndi boltanum upp í samskeytin og þar með hafa Álftnesingar forustu í rimmunni 2-1 í fyrri leikunum fór 1-1 og Já, sigurvegarinn í þessari rimmu tryggir sér sæti í þriðju deildinni á næstu leiktíð. Þannig að það mikið í húfi en við komum aftur með seinni hálfleikinn hér eftir smástund.